Thou art welcome in this place. Wamkelekile Moya oyiNgcwele. Ayabakushande lekhona bakushika. Ulamamandolo bokushika yabahasola. Rama fotosanda yakalabasika. Oli matosanda yakosata. Urabababasanda yakosataya. Ah! Siyawamukela Moya oyiNgcwele. Siyawamukela Moya wamandla. Siyawamukela Thixo ophilayo. Siyawamukela. We welcome you. We welcome you. We welcome you. We welcome your power. We welcome your anointing. We welcome your glory. We welcome your fire. Ewe kaloku sifuna wena, sikhandele wena, uwe wedwa ongawanelisa umoya wethu, uwe wedwa ongawuhluthisa umphefumlo wethu, Baba wethu onamandla onke, thatha indawo yakho, Nkulunkulu wethu ophilayo, lawula enhliziyweni yethu, Baba wethu onamandla onke. Maya khona baba sanda lahasika, lebrekopa yakho sanda, hela baba sanda yakho rabasika, rapha kosanda yakasataya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. First Kings, Kumkani wokuqala, chapter number 18. Holy Spirit. First Kings chapter number 18, sibuyisile mfundisi, sibuyiswe tata bonke. Umama ubhuti nosisi ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sibonga kakhulu Thixo sithwele kwathi kwalapha. Nangoku sikhona ukuzofuna nina. Amen. Ukuza kuye. Amen. IBhayibhile, come with boldness unto the throne of grace. Amen. Uthi we come with boldness ethronini yobabalo lwakhe ukuze samkele ubabalo nenceba yokusinceda, because we have been allowed by God to come. It's our right to come to God. Amen. So it's very important okanye into emasimbonge ngayo Thixo if xa sizile, sithi sesizile sifike kuye. Amen. Because we have been licensed by the death of Jesus Christ on the cross. And when you are washed by the blood of Jesus, you qualify to come to the throne, phambi kwethrone yobabalo. Amen. Hallelujah. Yeah, you qualify ukuzingenela into his presence. The presence kaThixo, it's your legal right. It's a legal right. When you come, you must come knowing that it's your right. Yeah, nansi into okufuneka ibe kwi-mindset yakho, because you must know how to engage the presence of God. You must know how to appropriate his presence for yourself personal so that ukwazi ukungena. So it's important that ibe i-conscious, ibe ingqondo yakho, u-understand that number one, you qualify. When you approach God, don't approach God with your guilt. Hayi Nkosi uJesu. Amen. Because you must understand, according to Romans chapter number 8. Verse number 1, ithi iBhayibhile to those who are in Christ, ithi therefore there is no condemnation, right? Because abantu abaninzi ihleli wave kaThixo badlula because they live with condemnation, they live with guilt. Noma you understand uba you are guilty, loo nto guilty kuyo, but if you are a child of God, so approach uThixo ngeguilt yakho, because le nto ekwenze ube guilty before uyenze ebekwazi, ebekubona, nangeli xesha ubuyenza ebekubona. So you must come into his presence. Xa so kwi-presence yakhe, then i-presence yakhe iza kutrapha, ikubambe. Then kulapho ke ngoku iza kubamba, ikwenze uguquke. Umntu uguqukiswa yipresence yakhe, akaguquki kube ezazi uba ndinesono. So le nto yakho uzicingela uba hayi, mna ndinesono, I don't qualify to enter. You must enter so that uba i-repentance ifunyanwa in the presence of God. Ah, kukuhle, you're wasting your time xa urepenta outside the presence of God, because awuzufumana igrace nemercy yokubamba uba ungaphindi kule nto ibikwenza uba ube neguilt. So that is what Paul meant xa bebhalela amaRoma esithi no, akusekho ukugwetywa kwabakuKrestu. Number one, there is no condemnation, number one, to those who are in Christ. Number two, abangahambiyo ngenyama, abahamba ngokomoya, because there are three things that the enemy is allowed okwexesha uYesu engekabuyi. USathane uvumelekile uba enze izinto ezintathu ebomini babazalwane. Number one, the devil will persecute abantwana bakaThixo. Number two, the devil will tempt, uzawubayenda, uzawubalinga, amen. Number three, the devil will accuse. Ithi iBhayibhile kwincwadi Revelation, he is the accuser of brethren, ngummangaleli wabazalwane. Then when it comes to the accusations of the enemy, zikabini. He accuse you falsely, he accuse you legally. Uku-accuse legally xa unento oyenzileyo engalungiswanga, for example, unconfessed sin. So uyakumangalela uSathana once ubeke sonto osenzileyo, uyakumangalela ngokusegunyeni. Then kufuneke ngokulungise, because isono xa sithe sakufumana awuhlali, there is no waiting period. Awuthi no, mandingangeni ekwayeni for 3 weeks, then ndiphinde ndibuye ungenzanga nto. The only way to deal with the sin is by confessing it. So xa usiconfess, i-confession i-activate the blood of Jesus to come and wash you, because the blood of Jesus is the blood that never lose its power. Umsebenzi walo uba lisihlambe xa sizalwa ngokutsha. Then after sizwele ngokutsha, aliyeki ukusihlamba, ligade every time kuba khona imana namabala angcolisa umoya, limane lifika lihlamba, limane lifika lihlamba. But awungena esonweni uhlala uthule, u-expect uba lizawuhlamba. No, the key that activate the blood to come and wash your stain, it is confession. The moment usivula isono, then izulu likhulula igazi, lihlamba umoya wakho, because mawuphila nesono esingavunywanga, noba wasiyeka soneminyaka 2, eyi-10 iminyaka ungasasenzi, uba zange usivume, sisaphila pha kuwe ngokungasasenziyo. Uba wasela utywala ngemistake, wayeka ukusela utywala, kwaphela i-5 years, kwaphela i-10 years, ngoku ungasabuseli for 10 years, but when we see you, when we look you by the eyes of the spirit, sibona umntu onebhabhalaza. Xa sikujonga sibona umntu ocula kahle osekwaleni, but when we go deeper, we zoom in by the lenses of the spirit, unebhabhalaza, unephuza face in the spirit, because zange uhlanjwe esonweni sotywala. So the moment use noba walala nentombazana ngemistake, baqonda uba ndisindisiwe, ngeke ndiphinde ndilale nentombazana, but in the spirit usenebala lokulala nentombazana, because zange uvume. Ithi iBhayibhile osifihlayo isono sakhe akayi kuphumelela, but osivumayo uThixo uzawuba nenceba. Laa nceba kukuba lisuswe ibala by the blood of Jesus. The blood of Jesus is there. That's why iBhayibhile ithi, bantwanana, ndinibhalela uba ningoni. Uba kuthe okhona othe wona, makazi uba sinomthetheleli, uYesu Kristu, osisicamagushelo sezono zethu, ingasize zethu kuphela, nezehlabathi. So uJesu by his blood ucamagushela isono sethu. Every time kwenzeka wadyobheka esonweni, the blood is there to plead for mercy. The blood is there to wash you. So into elayisensa igazi uba likuhlambe. Ukuvuma kwakho isono sakho, igazi alihlamba umntu ongavumanga. Umntu owenza isono akavuma wadecide uba ndiyasiyeka. It's good ukudecide uyasiyeka, kodwa in the spirit usenebala. Uze lisuke elabala kumele uvume. But umntu yomxelela uba no, ndenza u-one no-two. Because one of our problem le nto uba izono azisavunywa and isono abantu abasazidefine ezi zono, bazidefina as a mistake. There's nothing like a mistake. Xa ulele nenkwenkwe wenze isono, noma ungaphindulani sisono. Sono will never be a mistake, ayo mistake. Isono sisono, because the moment waqala wathi mistake, ususa ubungozi baso. That means uyasigqubuthela. You can't say isono yi-mistake, ayikho lo mistake. But people say, "Hayi, is mistake, hayi, sonke siyayenza." So asenzi sonke isono, suxoka. Usathana, because the devil will tell you uba hayi, sonke, wonke amantombazana wethu ayayenza le nto. Ah, no, bayilaya, asenzi sonke, no, asenzi sonke. If uvumelene nosathane uba abantu abasekho, abantu abatsha abaphila ngcwele, the devil is lying to you. There's still people who live for Jesus without lies, without sin. Ah, amen, amen. Because ngokwekhonzeni kwethu abantu abasazivumi izono. Ah, sikhonza nee-angels, zihlala zingcwele, because ilitshu yokuvuma isono ayinabantu, and people think ukuvuma isono is a sign of immaturity. Zizinto usathana asiqhatha ngazo. So kwi-accusation usathana uyakumangazelela kuba enento ayibambileyo. But naxa sowulungisile, wasivuma isono, wahlambuluka, don't think uza kuyeka, because ngumsebenzi wakhe. He is a liar. Uza kumangalela this time falsely, illegally, ekumangalela ungenani. That is where you must be able to rebuke him. Xa usathane kumangalela ekukhumbuza into owayixolelwayo, you must rebuke him. You must, because kunabantu abaxolelwayo, kunabantu abazivumayo izono, baxolelwa, but still they are still stuck ezonweni zabo. Xa kukhonzwa bakwazi ukhonzwa, because Satan, he keeps on reminding you uba hayi, wena uright. Akukhumbuze xa ungekasivumi, kodwa xa sowusivumile, you must not entertain the devil. Let the Lord rebuke him, because umangala. Do you remember uJoshua bemi phambi koThixo? Ya, incwadi kaZakhariya chapter 3 ithi phambi bemi phambi koThixo, then the Lord rebuked the devil, yathi uJoshua akanjengesikhuni esiphume emlilweni na, because usathana wayezama umaccuse falsely. So the devil will accuse you, but when you must have, xa uya le nto yokuba abantu abakwazi ukungena, so into zabo hlezi badlula into zikaThixo. They can't tap into the Holy of Holies yet. Banikeza license, unikeza license bangena, uzelwe apha kule family, unegazi lalapha kule family, but xa uhleli kwikhansili yoonyana balomzi, awungeni wena, uhlala evrandini, uhlala emnyango, kodwa unegazi lalapha. Why are you punishing yourself? Wenzela inceba, wathengwa. You were foreigners, but now anisengabo abaphambukeli, ningonyana. You are the sons, you are the children of God. Then why you struggling to enter? Ngena kaloku. Xa uhleli likhwini, ngena, because iBhayibhile xa sikhonza sisuke safika eZayoni, emzini woThixo ophilileyo, kwiJerusalema yasemazulwini, kumawakawaka engelosi, in the sprinkling of the blood that speak better things than the blood of Abel. Xa sesikhona nawe, ngena eZayoni. Sufuna ukusala inkonzo iphuma ungafikanga eZayoni, ungafikanga kwiJerusalema yasemazulwini, kwibandla lamazibulo elibhaliweyo. There is a church, kunebandla lasemfuleni elilapha eholweni, kodwa kunebandla lamazibulo elibhaliweyo. Dlula emfuleni, ngena kwelamazibula. Come to the church of the firstborn. Suvumela nto ezakubamba. Xa ikhona into ekubambayo, ilungise. Xa ingasekho, suvuma, yilwa, ngoba there is no more condemnation. Nahazuka ikhuse ukuze thina sonke sizingenele, siyazingenela. We must enjoy the presence of God. Ukhonza ayikuko xa ungayivanga i-presence of God. It is our benefit. You are a beneficiary. You have a legal right to enjoy the presence of God, to enter into Holy of Holies, noma une-background emdaka, noma une-past yokuwa, noma une-past. yokwenza isono. But when you are blood washed, when you have confessed your sin, akusekho nto ethintelayo. Uyangena noba unamali, uyangena noba uyafika ecaweni, uyangena, ngoba laa gazi ubikhusela uba sonke siyazingenela. So it must be your mindset, be others. So uThixo akafuni uba bakuthi isidlo seNkosi kwenye indlela ayonto ehlala ndiyenza, ndithi niyenze, but uThixo akafuni le nto yokuba God is our Father and is our friend. Amen. Ayingomntu onethungo. Once wenza imistake, uvela ugcwabe. Wayengcwaba uMoses, then wayengcwaba oonyana bakaKora in Old Testament, amen. Ya, le nto ndifake ndithethayo uyive ngeendlebe zikamoya. Andithi unelayisensi yobona because angawungcwaba nangexesha legrace if you will misuse the grace, amen. But uThixo ayohoho to us. So ndandithi sinomntwana omncinci phaa. Oh, masengixolisa, kuthiwe mfundisi, unkosikazi wasifumana phakathi, umntwana une-feverish, so bathi abazuza because we still have uhambo luye KZN next week. So sathi no, hlala bamonitorishe ifever, then we'll see uba sobonana e-KZN. Mna saphinde ekhaya, so I will wait this side and pray ezintsuku ziseleyo, then next week Friday ndiye convention e-KZN, amen. So udlula isidlo seNkosi, then idluliswe isitya esi sinesonka, ndithathe, then xa ndithatha ndiqhubeke ndidlalise umntwana, futhi ndihleke nangoku ndithathayo ndiyahleka. It's nothing serious because, but in my spirit I'm connected. Ngoku lo kwam uyothuka because yena ufuna laa nto uba xa ndithatha ndithathe ndicimele. I know this thing. God is my Father. There's nothing to be formal and to be serious. Ayo religion here. Yeah, amen. Sihleli phansi for the sake of your order. Amen. Yeah, andithi abantu ke babo engabikho serious. Yinto eyenzeka ngeliya xesha kuba ndiphethe umntwana. Amen. So ndiyamxelela uba no, hayi, le nto ayilo le nto icingelayo. Funeka asabe uxelele xa simThixo. Nyakukhulula inyawo. We are free in the presence of the Lord. Sinelungelo lokuba yile nto, sinelungelo. Amen. Ngoba izono zethu into esenza uba singaqualify. Why? Incwadi yamatyala esibhale wabethelelwa nayo uJesu. So we must be free. We are free. We are free because enye into enza uba kube nzima ungena ebukhoneni bukaThixo because you don't understand. Ucinga uba it's a shrine. Do you know a shrine? Indawo ya apho kuhlala ootekoloshe. Xa ungena ihlwele elithweleyo, xa kuyongena kootekoloshe uba there is a certain order. There is no order here. There is no order. Amen. Amen. So when you approach the throne of grace, he approach nale nto yoba ungumntwana kaThixo number one. Naye uyafuna uba iza kuye. Ayigugu afunayo kahle kahle nguye. Yile nto ayithandayo uba uze kuye. Yiza unjalo. Ikhona imechanism, ikhona isystem yoba xa sawuphaa, noba ungathi unesono, xa sowungenile uzawudila nesono sakho. Noba ungathi une-weakness, xa sowuphaa uzawudila nee-weakness zakho. Wena xa usiya kuThixo, yiba nento ethi ndiya kumntu ofuna ndize kuye, ndiya kumntu obekade ndilindile. It's not about me, nguye ofuna ndize kuye. Lilungelo lam uba ndiye kuye. Because abantu kwaphela iminyaka ungazange wayiva ipresence kaThixo, ungayazi, zange abantu bangeza because ukhonza with a guilty consciousness. UPaul ngesikhathi becingela uba, do you remember? Oh, bathandekayo, xa iimessage eziright zamoshwa ngabantu abazimisusayo, like the subject of grace, because Paul uthetha nabantu abathe avileyo uba xa bephuma enkonzweni, xa bejika kulakhona, bathenga iprostitute, bathengise ngemizimba yabo. Then xa beba-approacha uthi kubo, anazi na uba imizimba yenu yitempile kaThixo apho uThixo uhlala khona? That was the approach of grace, because wakhona uba mandiba-approache ngegrace ukuze bangabisahamba, because befana wathi nishiyiwe nguThixo nina ngoba nithathe itempile kaThixo nayothengisa ngayo. But i-approach yakho uba-approacha ngegrace ukuthi no, le mizimba yenu le beniye ngayo izolo phaa ekoneni yitempile kaThixo. Akathi iyekile, uthi no, yitempile kaThixo, so that xa beyeka isono bangasiyeki kuba besoyika ukuphanishwa nguThixo. Masiyeke kuba besithi uThixo unathi. Ndimmoshile kodwa akandishiya. Ndike andamthobela akandishiya. Uke wandivusa ngo-12 wathi mandivuka ndavuka kodwa usathetha nanamhlanje. Uke wathi mandiyeke uwanodwa ndamyeka kodwa usahleli nam. Oh, asimkhonzi ngoba sisoyika, simkhonza ngoba sibona uba ekusinekelele. Sithi sisohluleka bathi abantu ushiyiwe kodwa uve ebeka ingoma ethi ungesabi ndinawe. Kuthi kunzima imeko zidale kuThixo athi cha awedwa. Nansi ugesi, that is the case. Amen. Do you understand the gospel? Ayibomthetho. Don'ts and do's. Nxiba iziketi, nxiba iiweave, nxiba iqhiya. What? That's not the gospel. Amen. Uthi nina, uthi kuhlala kuni. So we must understand him that way. Nantsi indlela eright yoku-understand uThixo, yokuperceive uThixo. As your loving father, he loves you. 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 Uzawubuka intaba ekhangela wena. Amen. Amen. There's no mountain you cannot climb. Amen. There's no lie you cannot turn down. Amen. He is looking after you. Noma ungazimela uzakukhangela. Noma ungadecide uba ndohlala ezulwini uzakukhangela. Because it's not you. Nguye othanda wena ngaphezu kokumthanda. Right? So you must funeka ke ngoku loo nto ibe yi-mindset yakho, ibe yi-mental makeup yakho uba lo mntu uyandithanda. Bendikubani? You know that song? Mina angenze I thought uzayicula ke ngoku lapho ngicula kahle. Amen. Amen. So it's a grace of God. It's a grace of God. Amen. It's a grace of God. In white wool sister. And there was an anointing. Xa sihlabelela, there are songs that we sing. Fumanisa uba ucule ingoma yexesha. Yeah, there will be a difference xa ucule ingoma yexesha that was anointed and was located for that time, and then kube khona a prophetic worship ezayinqaka icule. There will be a difference. There will be a difference. That's why it broke the internet. Yeah, it broke the internet, zonke social media, because he saw the Kairos song. He sang the Kairos song. So we must be able ukukhonza prophetical. Sicule nasekuculeni kwethu sibe prophetical. Ungaculi into kube kushunyayelwe enye into, wena ucule enye into. Kube kuthandazelwe enye into, because umoya kaThixo, the prophetic, the spirit of the prophetic, yinto ethungelanayo, yinto ethungelanayo. Even if the church operate with the spirit of the prophetic, noba ndizawushumayela next week kootata, ndiplaniwe, andikho kule veki kwi-youth week, bendingekho, ndiseKhimbali emsebenzini, but xa ndifika ndizawufika ndithethe into ethungelana nale bithethwa last week. Kungabikho prophetic into yoba kushunyayelwe enye into ekoteni ngoMvulo, basiphindise ecaweni because kuplanwe umntu who is not in line, ongekho phantsi kwelifu of the prophetic. Abantu bethu abakhuli ke ngoku because bathi besathetha ngo-Holy Spirit, bafika omnye kusasa wafundisa ukunxiba. Bathi besajongene yokunxiba, kufika omnye. The speaking of God must be, funeka ibe yiservice, iflowe until uThixo achieve le nto afuna. Loo nto show uba sikhonza. I'm speaking haphazard and basendithethe into ngoku. Yeah, so uba expecting uba ndibe homiletical, ndibe nebhodi ne-introduction, I don't have that thing. Don't have introduction ne-climax. Sometimes ngivule ngayo i-climax, ndiyovala nge-introduction. I'm that kind of a preacher. Amen. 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 So to show uba we are not prophetic, kuye kutreat itopic kwi-convention, uThixo asincede. NgoMvulo sokuthethwe enye into. Ngoku sisuka kulaa nto ibivutha bhetshisa ngoMvulo. Okay, siyeke ngoMvulo. Ngonyaka ikomiti iplane, xa iplane inyanga phaa kuthethwa nge-latter glory, ngubani oyibonileyo le ndlu? Xa iplana sokuthethwa nge-aba bathi the current, zonke into eziright, but why zingathungelani? Why xa kuphuma iteam, ibifana uba xa kuphuma iteam abantu ku-national, wonke unyaka si-exhausta le team, sithetha ngale nto until side siyibone. If kuthethwa baptism of the Holy Spirit, ibreak from i-national yehle iye esikhoteni, iye konyaka, iye kovele until siyibone. So ngeke sibe lapha. Abayi-200 ngasemfuleni sibandawo abantu bethu because akho order. Into yethu ayina-order. Sithi sathetha leso, kuthethwa leso, thethwa nge-spiritual gifts, sophinde kwathethwa ngebhashi, sisajongene sokuthethwa ngeqhiya, sikhonza ngengqondo. Amen. So that's why we need the prophetic. We need the prophetic. We need the prophetic. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Asifunde le verse, but you must na enye into kumele uphume nayo uba uyaqualify, you qualify for le nto uThixo ayenzayo, noba yile ntsha ayenzayo, uyaqualifya. God cannot do it without you. Ya, uyakudinga uThixo. And njengoba ungafuni ukuthi ungene nje kwi-presence kaThixo, andisazi uba yintoni isizathu sakho, but I'm telling you, you are delaying the army. Uyayidelaya i-army. Sonke madoda siyaqualify, kosetshwaleni ungaqualify, sonke siyaqualifya. Don't delay the army. Ngena noba wazinto, ngena kakade, awuzukwazinto. Ipackage yakho iphanga phakathi. Qala ufumane uThixo, qala ufumane ipresence kaThixo, then kulapho uzawufumana yonke into. Hallelujah. Verse. Oh, thank you, Jesus. Verse 1. Kumkani bokuqala chapter 18 verse 1. Kwathi kwakuba mzuzu. Yes, so from 32, man, 31, 32, maybe some jump to 38 from there. Into ke ebalulekileyo, an easy way to train people uba bafumane bakwazi ukuzingenela. Ngoba xa kuthiwa siyazingenela, xa kuthiwa izale kwitrone yobabalo, indlela yokuya etroneni yobabalo it's a priesthood ministry called prayer. Yes, Lord. Yeah, i-prayer. We know God. Indlela kahle kahle, indlela yokudibana noThixo yi-prayer. Indlela yokufunda uThixo ufundwa ngomthandazo. Bonke abantu abafuna ukwazi uThixo, before you buy a book, ngena emthandazweni. Before uye ku-channel bani bani, before uye ku-YouTube, ngena emthandazweni. Yes, Lord. Indlela uThixo waziwa emthandazweni. UThixo ufunwa emthandazweni. And indlela yokufunda, noba kwazi ukuthandaza, thandaza. Indlela yokufunda ukuthandaza, ukuthandaza. Yes, Lord. Indlela yokukhula ekuthandazeni, ukuthandaza. Indlela yoku-upgrade ukuthandaza kwakho, ukuthandaza. So just open your mouth and pray. Nokuthi mina zange ndake ndathaqala ngo indlela yokuqala ukuthandaza, ukuthandaza. Open your mouth and pray. Talk to God. Then you will grow up ekuthandazeni. Amen. So then when we pray, we must know uba yintoni esifuna ukuyi-achieve emthandazweni. And because asikwazi uba yintoni ukuthandaza. But abantu uthandaza, I always have a problem ngemfundiso that are not applicable. Nentshumayelo ezingekho applicable. The message of God must be applicable. I-message kaThixo ayikushiyi confused. Ushiye usithi, "Hey, ndiyethile uThixo." But xa ufika endlini akwazi uba mandenze ntoni. Because the message was powerful, accompanied by fire, but was not applicable indlela ebekwe ngayo. So xa sishunyezwa ngabantu abathi yibani ngcwele, uqonda uba, hey, nami ndiyayifuna le nto yoba ngcwele, but how? No one can teach, can break it down. How? In a simple way. Ba wena ngumntwana ona-13 uba mandiphilwa kanje impilo yobungcwele. Ungathi yibani ngcwele, thandazani kanjani, sithandaze kanjani? Because even Jesus, abaFarasi babehlutshwa yile ndlela, because xa uYesu efika, i-concept yeprayer beseyikhona kwakudala. Wafikela abantu abane-religion, amen, wafika ezindlini zesikhungu. But one day abafundi bakhe bamqaphela uba siyathandaza, ufike sithandaza, nawe uyathandaza, kodwa umthandazo wakho une-results. So one day baba humble enough to approach him, bathi, "Master, Rabbi, sifundise ukuthandaza." Yes, Lord. No, siyabona uba siyathandaza, but wena xa uthandazile ungakhona into eyenzekayo. Sometimes ulala entabeni, xa usehla uhamba phezu kwamanzi. Xa sometimes you spend night emthandazweni, xa ubuya uvusa abantu abafileyo, iintaba ziyabona. Wahlala entabeni 40 days and 40 nights. Xa kefika ungena endlini yesikhungo, bamnika incwadi, bathi makashumayele. Watyhila incwadi ekuIsaya, uthi, "Umoya wenkosi uphezu kwami, undithambisile uba ndishumayele iindaba ezilungileyo, ndikhulule amakhoxwa." Uthi uvesi 19, ukusukela ngaloo mini that scripture was fulfilled, sazaliseka. Babesishumayela kodwa singazaliseki, ngoba sishunyayelwa ngabantu who are not aligned, ngabantu who are not anointed and empowered by the Spirit. For the first time bafika indoda, bayinika lezi the very same verse bebeyishumayela, "Umoya wenkosi uphezu kwakhe," but xa ishumayela nguYesu bathi izalisekile le ncwadi. Bathi le verse, this verse has come to pass, has come, because scriptures must come to pass. It's not a novel, it's not a textbook. Ah, it's not an archaeology. Ayo history, it's not just a history because it's based on into ezadlulayo. But it's not just a book of history. This book is a prophetic. Ya iyaphuma apha emaphepheni ayo. There is a mechanism yokuyikhupha emaphepheni. Iphume iBhayibhile emaphepheni. Ibonakala ezintlandweni zasemfuleni. Iyaphuma iBhayibhile. Ayiphelele emaphepheni nasezindebeni zomlomo. Iyaphuma le nto apha. Le nto ebhale apha. Abantu bayibone ihamba phakathi kwethu. Bayibone ihamba esitratweni. Ya, mayiphume iBhayibhile apha. Kudala sibalisa ngayo lapha emaphepheni. Masiyibone. That's the gospel. Yes, Lord. Yes. That is the gospel. So you can't be teaching people about prayer kodwa bangakwazi ukuthandaza. So bathi sifundise ukuthandaza. Wenza kanjani manje? Nathi siyathandaza, nawe uyathandaza kodwa umthandazo wakho une-results. Umthandazo wakho une-results. So when you approach prayer, you must know uba i-prayer indlela yokubuyisela umuntu Yes, Lord. Yes, Lord. To state of revival. The state of revival ngokwale context endithetha ngayo, it's what was happening, yinto eyisenzeka phakathi komntu noThixo ngesikhathi umntu edala umntu egadini yase-Eden. Yes, Lord. Before umntu awe, the way umntu wayeyiyo, that was the state of revival. He was having a healthy spiritual life. He was having intimacy with God. Amen. Yeah, so i-prayer kukubuyisa kwalaa nto yalahleka egadini yase-Eden, because before isono, into esayenzayo, sathatha emntwini i-image ne-likeness kaThixo. IBhayibhile kwathiwa masenze umntu ngokokufana nathi nangokomfanekiso wethu, right? So ngesikhathi umntu esiwa, there are four, if not five, important things umntu awalahlekana nazo ngaphezu koba ngaphandle kokulahlekelwa nguThixo. Amen. So walahlekelwa i-image ne-likeness of God, because i-prayer ke ibuyisa ezi zinto zalahlekayo, the image and the likeness of God. Number two, umntu walahlekelwa yi-intimacy, i-connection, i-fellowship phakathi koThixo. Wayemva uThixo, wayemvesisa noba ngeze ngatshongo, but wayezovuka nanku uThixo e-approacha, nanku ejika ikona, because wayene-connection, i-intimacy, because umntu waye-one noThixo. When you are one with someone, noba abantu bangaba baninzi bethetha, Hey, Nkosi Jesu. But you have got that one. Uyabo, thina only 11 months phaa endlini sinomntwana. Bahlala, ndihlala ngaphambili, bahlala phaa emva kubo nomama wakhe. Noba abantwana bangayi-20, xa kukhala lowa phaa endlini, ndiyeva, ndiyeva. Because it's a communion. There is what ikhona into esibinda to be one. There's a connection, there's a strong bond. Amen. Na xa ufika ixesha lokushumayela, kuzofika, if kushumayela mna, ube bephaa emva ufuna ukuza, urecognize ivoice. Noba ndimbone lo mntu othetha, kodwa le voice ndiyayiva man. Le nto uyaqalisa uyahlupha, uyalaqaza, because uva ivoice katata wakhe, because there is a connection. So umntu egadini yase-Eden xa edalwa original, ne-original state kudala umntu, he had connection noThixo, le nto kuthiwa yi-intimacy, le nto kuthiwa yi-fellowship, bind by the Spirit, bound in fellowship by the Spirit. Amen. The mystery oba umntu abe yi-one noThixo. Amen. Number four, umntu walahlekelwa iglory, ngoba isign yokuhamba noThixo, the greatest sign yokumanifest uThixo, yile nto kuthiwa iglory. Iglory is the nature of God. Nayo wayeyinikele nguAdam, uAdam akwazi ukuyiveza iglory yakhe. Ndithetha mna ngalaa nto uMoses wadibana nayo entabeni, xa besihla bakwazi ukujonga egcwele iglory, ebaphahla, because he was glorious. So xa uthandaza, uthandazela ukurecover eziya zinto. Kulula ukusindiswa, but kunzima ukubuyela kweziya state. Kunzima uba ne-connection noThixo, kunzima ukwambatha iglory, kunzima uba nomfanekiso nenkangeleko kaThixo. Bangaki abantu abafana noThixo? Very few people who look like God, because xa bethi nifane nam, akathethi ngeesuti eziblack nechiskop. It's something that is in the spirit. Yinto elapha ngaphakathi, in the inner man. Thetha ngomntu wangaphakathi. There is a way umntu wakho ngaphakathi must be molded like God, must be shaped like God, afane noThixo. Then xa efana noThixo, uzawuphumela ngaphandle, nezenzo zakho zangaphandle zifane, zifuze uThixo. Abantu abaninzi bafuza abantu baseKapa. U-identifywa njengomama waseKapa, naxa uthetha kuthiwa siyamva kuba usuke eKapa umntu onga, because u-identifywa ngobuKapa, unezimbo zaseKapa. Awukabi nazo ezikaThixo, awukabi nazo ezikaKrestu. Uthetha njengomKapa, uyintombi yaselokishini, uyintombi yasedolophini. Nantsi into abantu abayithethayo xa bethetha nga kuthi uyavakala uba ngowasedolophini. Abekho abanye bathi uyavakala uba ngowasezulwini, because awunayo i-character, awunayo i-nature yasezulwini. So kuthiwa kandiyatsho uba kujula usafuza amathile. Abantu bathi isiduko ngesiduko mos sinesifo zabo okanye character, ii-features zabo. Caca ndibona kutsho umntu xa ethetha emveni bezwile uba ungutolo, "Oh hayi, mandiye ndabona inkambi le," because i-character yakho yamatolo awukabi nayo kaKrestu. Yeah, and ngeke ube nayo because ayifunyanwa ecaweni i-character, ifunyanwa in a place called prayer. Iyathandazela. So for you to look like God, you must pray, you must spend time with God. Amen. Kumele spend. So xa sithandaza ke, yeah, before anything and everything, in order of the priority, injongo isitiko xa bedala umthandazo, into yokuthiwa ngumthandazo, wayefuna abantu babuyele kulaa nto uAdam wayeyiyo before awe. So ukuthandaza yinto edesignwe nguThixo. It's a platform that was designed for us to become like God, for us to recover that which was lost ngesikhathi umntu esiwe egadini yase-Eden. So zingekabuyi ezinto ndizibalayo, awuyeki ukuthandaza. And uThixo wayesazi uba ezi zinto azibuyi lula, wathi eBhayibhileni, "Pray without ceasing." That's why kungayekwa ukuthandaza, akuyekwa. So ukuthandaza ayiyo le nto ucinga, because wena ucinga ukuthandaza kuphela. Yokugqibela leyo. Xa uThixo wayedala umthandazo, wayengadali into yoba masicele, no, yavela mva leyo, but wayedalela into yoba yi-mechanism ezakwenza abantu ene-stress oba bazawufana kanjani na. So umthandazo indawo yokuba ngumshini osirayayo, i-generator esibumbayo. It's a potter's house. It's where we are molded to become like Christ. Every time we deform, every time uSathana esi-deshape, every time uSathana esi-deviate, then uThixo uyasibuyisela, sibuyiselwa kwindawo kuthiwa kusemthandazweni. Yes, Lord. Yes, So before ucele, uthini, uthini, yeke le nto ucinga umthandazo ngokucela. Ucela kuyavunyelwa because iBhayibhile ithe, "Celani, let your needs be known, musani ukuxhalelana, kodwa yazisani izicelo zenu kuThixo ngomthandazo." But ngokwe-primary, uThixo awudalele umthandazo uba kube indawo yokufellowshipa naye, kube indawo yokuhlala naye until uthi ufane naye, because the more uhlala noThixo, the more ufana naye. Yes, Lord. Yes, Lord. Ufane noThixo ungahlali naye. Nalapha endlini uThixo akabikho apha, ngeke kuphume abantu abafana noThixo endlini. Abantu bazawufana nale nto abayibone apha. So the more uhlala noThixo, the more we become. That's why uPaul wabhala eKorinte chapter number 3 verse 16, uthi uqaqawuli bukaThixo simjonga engathi sijonga isipili. Then uthi the more we behold, the more we become, because xa uthandaza, you become like him. The more you spend time, the more you become like him. I-problem yakho ngumntu ohlelelekile. Umthandazo ne-presence kaThixo, yonke into enokwenza ne-presence kaThixo ayibafuni abantu abaleqayo. Uphithi into uphoswa zinto ezininzi xa urashile. Yeke le nto yomthandazo urashile, because if you understand uba how does God fellowship with a man, you will know that uba kunamaxesha okuthi uthi uthandazele ukulala for few minutes, uthandaze ulala udiniwe, but ungaphumeli emthandazweni ukuzixelela uzawuthi, "Enkosi Bawo, undigcinile emini, ngiyalala ngo," but unenkosi athathe i-30 minutes, i-30 minutes ibe yi-hour, i-hour ibe yi-3 hours, ubungene usithi uzothi enkosi. That's why xa ungumntu othandana noThixo, awubi ngumntu ongxamayo, orashayo. Be patient to appropriate and to engage the presence of the Lord. The presence of God is so important. I-important ukudlula imali oyisebenzelayo, i-important ukudlula umsebenzi ophangela kuwo, because it's painful uba nemali kodwa uThixo engekho. Oh. Kodwa uthi bangekho watephelile kuba nevoice yomcula, kodwa washiywa nguThixo. Lilishwa ukukhokhela ube nesikhundla, kodwa uThixo akasekho. Hey, so make time, because ibalulekile le nto. Ayoyokubaleka phendlini, it's for your life. Ayoyokushumayela ipresence. Asiyifuneli uba sishumayele noba singangaphelwa, sizayifuna ipresence because kukuphila. Kufana nentlanzi emanzini, isurvive emanzini, nathi sisurvive kwipresence. So it's not a matter of ukushumayela. Noba ndingasuswa kwi-leadership, noba ingapheli iterm yam ekomitini, ndizawuzila. Ndifuna uThixo, andizili kuba ndisekomitini. Yi-lifestyle, yimpilo endiyiphilayo as umntwana kaThixo. It is the only way to survive. It's the only way to survive. Yes, Lord. Yes, Uba ukwazi uba u-elongate, penetrate kwi-presence kaThixo. Amen. Ngene kwi-presence kaThixo. So uyayidinga i-presence kaThixo. Don't take it for granted. You don't make time for God, but uyayenza ixesha lokucatch up kwiinto zakho zasemsebenzini, but awucatch up kwezikamoya. Noba uyazibona uba uyawa, uyadecline, awuseva nto, but still uyalala engathi kuright. Yebo, Jesu. Because you don't care. Yes. Problem lento sikaThixo yile nto kuthiwa igrace. Oh, Jesu. Igrace ngale ndlela enditsho ngayo, laa nto ukuthi ikwazi submit kwiwill yakho, uthi xa uthi andifuna ulala namhlanje, Hey, Nkosi Jesu. uyalala. I mean, xa uthi ndiyalala namhlanje, andifuna ukuthandaza, uthi bavuma kuyeke, akakuyeki ukuba ithanda ukungathandazi. But iproblem yegrace kaThixo, uyasubmitha kwiwill yakho. So you must understand iprayer ke ngoku ubuyisa izinto ezalahlekayo. Suphumla ungekafani noThixo, suphumla ungekabi na-glory, because abantu babembatha iglory, and iglory kwii-levels, kwii-stages zeglory. Amen. Must be full of glory. We must be full of glory. Amen. There's a level of glory okumele si-operate kuyo, because bengekawi babambathe iglory. Iglory yabenza uba yacover even their physical nakedness, but iglory apho isuka khona isuka ngaphakathi, ijonge ingaphakathi, but the more behlala kuyo yade yabagquma nasemzimbeni, abazibona noba banxibanga. Mhla ihamba iglory, bathi size ukusukela ngaloo mini baphila impilo enzima yokuhamba bethunga amaqhama, bezama ukufihla ubuze babo, because intombazane eshiywe nguThixo ayikho stable. Uhlele zama le, azame le, ayiyeke le, azame le, uthunga amaqhama okuthiwa. I-problem about leaves, they wither, ziyabuna, ziyoma. Uzawuhlala uphila loo mpilo uzama uzama, because you think into ezawukhava impilo yakho, into ezawubonelisa impilo yakho ziinto zasemhlabeni. Ungamagqabi ya, uthi ungamagqabi. You think what makes you you to be you kunxiba iimpahla zeGucci. You think what gives you value it's a car oyiqhubayo. Amen. I'm not advocating for poverty ne-mediocrity, right? But ayikho into emhlabeni edalela ukonelisa umntu. Umntu woneliswa iglory. Umntu ukuze abe ne-impact, abe nevalue emhlabeni, makabe kanti uthwele uThixo mani, makabe kanti uthwele uThixo. Even ebandla, ukuze libe ne-impact ibandla, zivakale izingqi zayo, zivakale iintonga zebandla, nabantu basemfuleni bafakaze uba kulaa ndlu kuyaphilwa, kulaa ndlu kunoThixo, kufuneka kube kanti uThixo ukhona. Ayiyomali esenza uba sibe ne-impact. Mamelani, bathandekayo base-Assemblies of God, yaqalwa ngabantu abahluphekayo, yaqalwa ngabantu abangafundanga, kodwa inoThixo omkhulu. Yaqalwa ngabantu abangenamfundo, kodwa inoThixo sisilumko. It's not about i-education. I-education, right? It's not about money. Masenyele imali nje, omama abazokwenza imali bakhonzi, because babrainwashiwe sisiphithi sikaJezabel. Bathiwa nina ngabantu bakwenza imali, abawamazi uThixo, sokuhlupha noba ukho right entliziyweni, thumela imali. Into abayifuna, bafuna imali yakho, because ba-operate ngesiphithi sasebhabhiloni. Ebhabhiloni asifuna imali eninzi, sifuna ukwenza ii-millions, noba le mali isuke ebantwini abangathethisaniyo, as long bezawugcwalisa sibe nemillion. Noba le mali ikhutshwa ngabathakathi, asinangxaki noba bayathakatha, sifuna imillion so that sibe ngunumber one xa sifika phezulu, noba abaxolelananga. Abesithi uYesu, uba ngabe unengxaki ngakumzalwane wakho, shiya lo mnikelo. Siyojika nawo, kodwa thina siyawuthatha ngoba sifuna ukumitha itarget. Kubhetele itarget lingagcwali, kodwa abantu babheka ezulwini, abantu babe-right. Kuyasinceda ntoni kugcwalisa imiliyoni ngabantu abangathethisaniyo, ngabantu abangamaziyo uThixo, bengaphili impilo engcwele? That is not the church of God. Nkosi Jesu. Holy Spirit. IBhayibhile xa ithetha ngebandla likaThixo ithi yiJerusalema, umzi ongcwele, because eJerusalema siprioritize ubungcwele. Noba uyahlupheka, ungcwele na? Noba unayo imali yesiqu, ungcwele na? Into that we care about, ume kahle na noKristu? Kuleqa imali zabantu eningabazi ukuba bayathethisana la emakhaya. Phuma ekhaya, lo mntu akathethisani nabantwana bakhe, akathethisani nomyeni wakhe, kodwa unikela kakhulu apha, because asayenzi into esizeleyo ukuzokhanda izimilo zabantu. Silahlekelwe yipurpose. Efika uJezabel, asisibasayifunda le verse, xa efika uJezabel, wafika kwa-Israyeli, wafika wangena ngotata okuthiwa ngu-Ahabi, wangena ngenkokheli, wangena ngeleader. Ithi iBhayibhile phakathi kweeleaders ezaba khona, ngoyena wona kakhulu Ahabi, ngoba wahamba yotshata kwiintlanga, watshata intombazana, kanti utshata iprincipality, utshata igunya lobumnyama. Ucinga yena utshata intombazana. Xa utshata, ubaqaphela yintoni oyitshatayo. Wacinga utshata umntu umama azawuqala umzi naye, kanti utshata iprincipality. Yafika laa nto yathi, "I've been looking for a loophole to ungena ebantwaneni bakaThixo." Yathi, "Ndingenile, ndingenile." Xa ifika yaintrodusa i-altar kaBhali, ngoba xa befika uJezabel phakathi ebandleni, zibambili i-altar, iba khona lekaThixo, yena introduce yakhe, wafaka i-altar kaBhali. Number two, wahambela ebaprofetini, watwista abaprofeti, baba ngabaprofeti baka-Ashera, baba ngabaprofeti bakaBhali. Batsho ukuthi kukhona abasekhulile, i-senior prophets, into esezimazi uThixo. Bathi, "Ngoba nina nifuna ujika, anifuna upower kuBhali, anifuna upower ku-Ashera, ndizawunidla ngekrele." Wabadla ngekrele, wababulala. Bavela indoda okuthiwa ngu-Obadiya. Masithandaze, mfowethu, sigoduke. Bavela indoda okuthiwa ngu-Obadiya. Ithi iBhayibhile le ndoda yayinomoya kaThixo, ililungisa. Yaqokelela abaprofeti abasakhula, yabathatha, yathatha ikhulu, yabavalela nge-50-50, yabafaka, because u-Obadiya wayibona uba uSathana uphuma iphulo, uJezabel uphuma iphulo lokudestroy ibandla likaThixo. Wafika uJezabel watshintsha ipurpose, ngoba abantu xa uJezabel is operational, xa uJezabel is in operation ebandleni, abantu baluze ipurpose, bayayilibala uba why are we here, singobani thina, yintoni esiyithunyiweyo, singu-back to God, yintoni imandate esiyinikezwe, sisayenza na imandate. Noba uJezabel wasitshintsha, sayilahla imandate, sisamlanda, sisamenza uCape to Cairo, sisayilanda imiphefumlo. Xa kefika uJezabel utwist ipurpose, abantu bakhonze bengasenayo ipurpose, baphile a purposeless life, impilo engena-purpose, impilo engekho aligned with the purpose of God. UJezabel aintroduce isystem ezizawubatshintsha abantu, atshintshe nabefundisi, abenze ii-councillors, abenze ii-motivational speakers, abenze ii-life coaches. Abafundisi bahlale bayenza imandate, baxoxa amatyala abantu abangathethisaniyo nabantu abawileyo from Monday to Friday, endaweni yokwalusa umhlambi. Ii-ministers uJezabel uyazitshintsha, atshintsha abavangeli, abenza abefundisi, abalande ngaphandle, athi, "Hlalani apha, saniyobalanda, hlalani apha." Yonke enjoyani ekhona zasemishini, baluze ipurpose. That is the mandate of Jezebel. UJezebel, hayi bazalwane, kudala uJezebel egqugqisa ibandla, kudala uJezebel ebulala abaprofeti. It's high time uthi bavisa abaprofeti. It's high time uthi baveza abaprofeti who will not compromise. Wabathatha uJezebel, wabenza bahlale etafileni nayo. Ufuna unegotiate terms. Conditions ze-calling yakho. Athi nasi isonka, yeke le nto izokulambisa ukubulawa. Le message oyithetha yeke, masihlala apha etafileni, zokunikeza isonka suyithetha le nto, ndizakunikeza imali suyithetha le nto. Baninzi abashumayeli abathengisa ngobizo lwabo, bathola amaqithiqithi kuJezebel. We won't sit in the table with Jezebel. Kunohlobo labashumayeli oluvuma olungazihlala etafileni noJezebel. We won't bow, we won't bow to Jezebel. Uba siyalapha ku-right, silaphe. Uba siyahlupheka ku-right, sihlupheke. We won't compromise. No, it's too late for us to compromise. Isikhathi asisekho. Jesus is coming back. We want to serve the purpose of the Lord. Shana mahasola rekepela babashanda rapakosantaya ela babashanda rapakosekepela ila basanda. UJezebel baqhubile abaprofethi, uJezebel baconvertile abaprofethi, kodwa izulu liyakhangela nasemfuleni eKapa. Madoda, angeke uThixo azivusele noba ngama-teenager azoma njengabaprofethi, bathethe intliziyo kaThixo, baprofethele uThixo, bamele uThixo. Oh, Yesu. Raphathana Mosaya. Rathani Masatha. Raboshathana Masaya. Le nto yabefundisi, le nto abavangeli abajikile bangabefundisi, ayonto katata ubhekile, because ngoba kushunyelwa u-back to God, abefundisi abavangeli bangabefundisi, u-back to God uyafa. Uthi xa kuthe kwakhona onesazela, simthathe simenze utshele. Uzotshelela kanjani intente kodwa unebandla? Ngeke ulaqula ivundle emibini uyi-one, uzoyiluza yomibini. Ngeke uvangele ube sententeni ubunebandla. You can't. Abavangeli mabaphume ecaweni, mabaphume, mabaphume, noba ayikho imali. UThixo babizileyo bajonge kuye, bangajonge ecaweni. No, abavangeli mabaphume, abantu bayafa. Icawe le itshintsha abavangeli benza oopasta, bengathunywanga ngaboopasta. Itshintsha oopasta benza i-motivational speakers, because abantu abakhulanga, abantu abakhokhele abakhulanga, abekho ready for uva iimfundiso eziphilileyo. Bafuna sibakhuthaze abantwana bazawuphuma kwi-drugs, bazawufumana imisebenzi. Mamela mama, noba baphumanga kwi-drugs, noba baphumanga, no, sometimes yadingeka ukusuka ezoxelela uba noba isimo sakho asilunganga, yima ume endaweni yakho, ukhonze uThixo. Forward ever, backward never. Noba bangahlala kwi-drugs, kodwa sokhonza uThixo. Noba imali ikhona, noba siyaqeshwa, siqeshwa, sokhonza uThixo. Singayifundisi iBhayibhile sikhuthaze wena uba hayi, uzawuthola umsebenzi sona, noba uzawulunga, noba kulunganga, noba kulunganga ya, noba bangalungi. I know kukhona abantu abakuthembisayo uba ngeli xesha unyaka ozayo, noba lo nyaka uzayo ungafika usenje, uThixo usenjalo, uThixo usenjalo. So kwavela indoda okuthiwa ngu-Eliya. Eyi, sengathi uThixo akazivusela u-Elijah. Xa efika u-Elijah wadibana no-Obhadiya, wathi u-Obhadiya, "Ufuna ntoni apha? Uzondibulalisa ngo-Ahabi." Wathi yakuye, remember, le ndoda isukuyothandaza, ibikwi-seclusion, ibekwe bucala for a long time, isondliwa ngamahlungulo, ihleli noThixo, ngoba sidinga abantu abazawuthathwa uThixo ayobatreyina special uyohlangula ibandla kule ngxaki elikuyo. Xa befika wabiza u-Ahabi, wathi, "Ahabi, ndicelela abantwana bakaSirayeli, undicela abaprofethi bakaBhali nabaprofethi baka-Ashera." Babizwa beza, yaqala ngaba bendlu nto, yathi, "Madoda, bazalwane, kodwa kube nini nimbhanxa? Ngoba uJezebel wabenza uba bakhonza uBhali babe bekhonza noThixo, ngoba abantu xa bekhonza bengekho abaprofethi." Remember, abaprofethi, they serve as a foundational ministers. Ibandla lakhelwe phezu kweseko esimiswa ngabaprofethi nabapostile. Xa bengekho abaprofethi nabapostile, abantu bakhonza uThixo kodwa bamkhonze noBhali, bakhonza uThixo bazikhonze nezangoma, bakhonza uThixo xa kuphela. Abaprofethi, ngoba abaprofethi bakaThixo abakhathalele ukuthandwa. They speak the heart of God. Noma uyabakhuba abantu, noma abantu abayamkeli, bathetha inhliziyo kaThixo. Wathi uElijah awuda kube nini? Limbhaxa ubuYehova nguThixo, khonzani yena. Ububhali nguThixo, khonzani yena. Ithi iBhayibhile wakha isibingelelo ngamatshe ayi-12 as a sign of 12 tribes, izindlu zika-Israyeli. Wabeka idini phezu kwesibingelelo, wathi nabaprofethi bakabhali mabathathe nabo idini balibeke phezu kwesibingelelo. Wathi makuqula uThixo, uThixo ophendule ngomlilo, ngoba nguye uThixo wokhonza. Wathi qalani nina, wathi qalani nina, maqale nina, because kunezinto okudala sizinikeza i-chance. Wabanikeza i-chance uEliya, bahlabelela, bakhenza, bagithi akwenzeka nto. Hey, kudala i-religion siyinikeza i-chance, yohlukanele i-religion. Kudala icawe siyinikeza i-chance, yohlukanele icawe. Ake sibuyeleni kuThixo ka-Eliya, ake sibuyeleni eBhayibhileni, ake siphinde kumoya. Sidlalile icawe kwanele, sonakalelwe zizinto, sidlala i-religion, silahlekelwe ngabantwana, bakhulelwa bayogxila bebanjwe i-religion, ngoba i-religion ayinamandla okuhlisa umlilo kaThixo ube khona phakathi kwethu. Ithi iBhayibhile wathi u-Eliya, "Now is my turn, now is my turn." Ixesha lam ya, now is our turn, ixesha lethu eli. Ayilo xesha lonyana becawe, ixesha labantu bakaThixo, ixesha labantu abakhutshwe nguThixo, ixesha labantu abathunywe nguThixo. Ithi iBhayibhile uEliya wabiza kuThixo wakhe, wathi, "Thixo ka-Abraham, Thixo kaYakobi, Thixo ka-Isake, if be I am a man of God, let your fire come." Ithi iBhayibhile wehla umlilo. Xa wehla umlilo wadla idini, wadla nesibingelelo, babanjwa abaprofethi baka-Ashera nabaprofethi bakaBhari. Ithi iBhayibhile uEliya waya nabelana emlanjeni, wabadla ngekrele. It's high time uba abaprofethi bakaBhali badlule ikrele likaThixo. May the sword of the Lord arise against the prophet of Asherah in the church. Ibandla lingaphathwa ngabaprofethi bakaBhali, i-influence ngabaprofethi baka-Ashera, abantu abahlala etafileni kaJezebel. No, they can't be the church. They can't work in the church. We need the prophet of God, the true prophet of God. Masibeke nyama. Shana makorabasi. Lepeko shandela. Lepeko shandele kosaya. Lepeko shandele meha. Ya. UThixo ukhangela abaprofeti. I want to pray with the prophets. Kunabaprofeti abayekayo uprofeta. Balimala abanye, bakhubeke apha, baphoxeke apha enkonzweni, ba-decide uba bayekile. I want to pray for you. There is your restoration. We need you for this army. Siyadinga kule army. Noma wa-decide uba ngeke uphinde u-prophet. I want to pray nabantu abane-prophetic ministry. UThixo azithethayo kuwe wedwa, ezinye azi-understand, azi-understandwa nangabantu. I want to pray for you. I want to pray for you. Cela nibaleke nizapha ngaphambili. Come, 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 come. Shaka praise. Korabashanda. Hey, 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 hey. Yeah, hey. Akho season evumela abaprofethi njengale, ixesha labaprofethi, because abaprofethi bafana ne-signs. Banikeza, but they can interpret the road signs. U-driver ongazazi i-road signs ya uyatshayisa. Nebandla engenabo abaprofethi uyatshayisa. I-problem yabaprofethi, xa kukhona i-sharp curve ngaphambili, bakhawuleze bayibone, bathi mayimi inqwelo, hlisela i-speed, kunegophe ngaphambili. Xa bengekho abaprofethi, ibandla liyatshayisa, liyalahleka. Yeah, you must arise, arise, you must arise. Shelelekorabasaya. Lekepentelebrekosata. Including i-intercessors.